Ытык Күөл олохтоохторо түөрт аҕыс балыс кыргыттар Сардаана, Татьяна, Ольга, Анна Тиряковалар ийэ сылын иитинэн Иэйии абылаҥа айар быыстапкалара улуус киинигэр турда. Салгыы кэлэр материалга көрөбүт. Бу киэр кэрэхсиир кыл-сиэл оҥоһуктар, оҕуруо киэргэллэр, таҥас-сап арааһа, түөрт аҕыс балыс кыргыттар, түөрт кэрэни кэрэхсиир ийэлэр уран тарбахтарынан айбыт-туппут, илиилэрин сылааһын иҥэриммит айымньылар. Мин үксүн кыл сиэл оҥоһунан дьарыктанабын. Онно уопсайынан оҕуруо да анньар буоллахпына, хахалыы өттүгэр бэйэм ис-испиттэн миэхэ оннук чугас эбит. Ото мин бэйэбин өссө хитэ көдьүнэ сылдьар киһи курдук буолуом. Мин булана бартан кыра-кыралаан барабылыбын. Иискэ да кыйыбын, оҕуруоға даҕаны ити араһынай маскарадтар хороҕор кыһалҕаттан да оҥоһуллар. Онон пока бу миэнэ мин манныгынан дьарыктанабын диэн чөпчөпөппүн. Онтон мин буллаҕына уопсайынан оҕуруо чугаспын оннуттан ону сөбүлүүбүн кэрэ быдан барытын киэргэтиэхпин дизайнерпын баҕарабын. Балтыбыт Анна онтон бэйэтэ эмиэ наһаа кыраһартаҕына маннык тугунан эрэ дьарыктаныа диэн эмиэ санаабат эбитибит. Кинилэр үксэ үҥкүүлүүр иин курдук этэ. Онтон кэнники ити билин куоракка көһөн баран бэйэтэ били ыал буолан иин баран дьэ иистэни интэриэһиргээтэ. Чахчыта да хас биирдии оҥоһук хатыласпат кэрэлээх, ураты эйгэлээх. Кыргыттар бары да уһун күн устата кэнчээри ыччаты кытта алтыһар идэлээхтэр. Онон үлэттэн, дьиэ-уот түбүгүттэн быыс булан, ис туруктарын арыйар, уоскулаҥы булар дьарыктара. Мин бэйэм иитээччи буоларым быһыытынан оҕолорго эмиэ киллэрэн туттабын бу туохпун. Холобура, массажный шариктары оҥоруохпун сөп, оонньуурдары оҥоруохпун сөп. Ол иһин мин дьүөрэлии тутабын дии саныыбын. Бэйэбэр эрэ буолбакка, үлэбэр эмиэ туһанар гына. Онон дьүөрэлии тутабын, онон мин дьарыктанарбыттан мин дуоһуйуу ылабын уонна сынньанабын. Билиҥҥи оҕо булаана ити урокка даҕаны бэйэтэ күннэр күннээҕи танна сылдьар таҥаһыгар араас аксессуар иһин эбэн киэргэниэн иһин баҕарар. Онон мин ханыхпар билиҥҥи оҕолор иннэ бээлэрин тиристээхтэр эмиэ. Ону кыратык оттон төрөппүт быһыытынан киһи бэйэтэ туттар малын иһин хааччыйан поддержкалан эрэ. Мин били тууйуллан хаалар кэммэр эбэтэр тугу эрэ саҥаны маннык сылдьан эрэ уларытыахпын баҕардахпына онно олорон эрэ мин быыс хайаҕа син биир булаатыыбын, онно бириэмэ аныыбын. Туһунан онно ол бириэмэҕэ холобура оҕолорум тэҥҥэ кэлэн эмиэ олорсуохтарын сөп. Уонна уопсайынан оннук киһиэхэ быдан айымньылаах олох наадалаах эбит. Кини бу маннык айар талааннааҕын илиитинэн бу именно творчествоҕа сыһыаннаах буоларын биһир куттан билэбит. Кини үлэтиттэн ордун ордор буоллаҕына бу илиитинэн ону-маны айан-тутан оҥорорун сөбүлүүр. Уонна кини бэйэтэ психолог, кини практик психолог, онон бу маннык илиитинэн оҥорон кини били бэйэтин состояниетын били душевнай туоҕун хайыыр, арыйар дии саныыбын. Кыргыттар Розалия Егоровна, Спартак Васильевич Теряковтар иллээх дьиэ кэргэттэригэр төрөөн, ийэ-аҕа тапталын, сатабылын иҥэриммит дьоллоохтор. Сөбүлүүр үөрэхтэрин бүтэрэн ыал буолан, билигин улахаттар улуус киинигэр, кыра кыыс Дьокуускайга олохсуйан олороллор. Оҕону саамай судургу иитии диэн үлэнэн. Бэйэн тугу үлэлиигин, иһит сууйута буоллун, таҥас сууйута буоллун, уол, кыыс диэн араарбакка барытыгар тэҥҥэ тутун диэн. Дьол баар оҕоҕо, ону хаһан даҕаны хайа да кэмҥэ умнуман.